La tana del frerito Ciao prederigno Io devo fare il contratto due minuti al giorno Quindi basta che attacco Pre-live Non mi faccio neanche vedere, posso anche far la doccia Niente Luca Osi Ma qui possiamo sentirci? Sì, sì, dobbiamo scappare Mi dite come va, come funge? Allora tu scappaci Hai una ventata Se sei crewmate, cioè puoi ventare una sola volta E in alto a sinistra C'è qualcosa che diventa rosso Se l'assassino diciamo è vicino a te E senti anche la musica più alta Ok E niente, quindi devi solo scappare Ah ma però dobbiamo fare le task? Sì, per togliergli tempo Ragazzi scappate E' molto cazzo No assurdo, mentre ero mezzo dentro la botola Ragazzi l'ho visto? Rector c'è chiudo di star privato E ti senti a te le camere, ti ho visto che io E' assurdo Sei autoscovato E' stato merda Porca di una merda Ma è così Ma correte più? Camiglia Saluto L'impostore più veloce Emilio verde Sei morto godi di caos Non me lo goderò Non se lo gode Ultimo il fantasma è velocissimo Ma a me sono togliata bro Ah si si mi ha dato ancora più Ah ti prego Non ci puoi perdere Andiamo a prendere murride Deci porto No, no non posso perderlo Ok, ok Ancora qua Ancora qua Ti prego, ti prego Ah No, le tattive c'è Vieni qua Le ho già preso quindi Bruta tattica Però bro Secondo me Se vai là Ne uccidi altri due Non me l'ha preso Oh che culo Ma regà, ma regà Che se lo fa Oddio Che scavare qua Cazzo Che cazzo qua Vabbè Cazzo Quanti sono ancora? Due Due, due, due Attento Dai un minuto Luca destra, destra Luca destra Ma noi non possiamo aiutare No, ovviamente No Vabbè, ma ho detto A caso Completamente Oh No, era cadavere Non trovo nessuno Ma le tasche Bisogna fare per forza No Se ne fai Per il tempo Cioè non sono obbligatorie Però se le fai Ti porti avanti col tempo Ah ok Ho capito Ho capito Lo sai che dobbiamo fare Che a gol viare Sto gioco è insano Bellissimo Ragazzi Dove siete? E dove non sei tu E dove non sei tu? E qui qua Tutti qua Sedici secondi al termine di una partita incredibile Io non ci posso credere Io non ci posso credere Hai preso me Il blu non l'hai visto Ma sei uno stronzo Oh vedete su va Oh veramente Secondi 5 e 4 3 No poi c'è un altro tempo In cui può vedere anche dove sono Ah no Come va Ma è finita ragazzi Ah qua qua è il rage Eh qua di vero Va anche il doppio da velocità Ecco fatto Ma Non ci posso credere Ma Non ci posso credere Ma Ma c'ha sonno bro Ok Eh meno male Oh mio dio Meno male Pazca troia Quanto sono io Uno contro uno Vieni qua vieni qua Vieni qua Non è sbagliato Non è qua Eh cazzo Lo vedete Bene invece Dai green Oddio No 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 Risolcente Basta Io ho fatto le mie ore di live Ragazzi No Un'altra dai Un'altra dai Non fare al ciccio l'impostore Vabbè No no Non per forza Famone un'altra E che palle Poi mi viene bene Va bene Va bene Dai facciamo un'altra Dai su Ti diamo un bonus Produttività dai Dai ciccio ti metto impostore Vai Dopo metto moon Ragazzi vi mangio Attenzione Ha annunciato Un'altra partita ancora No è vero No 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 L'ha detto e lo fa L'ha detto e lo fa E prima hai detto anche reddit Assurdo Qua tocchiamo Non più un detective No Come fungia Non hai countdown Puoi correre più veloce Degli altri E uccidere Ma è storica Sta roba Ragazzi Oh Si è sbagliato Ma è bellissimo Ragazzi No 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 Mi fa paura Ragazzi Bellezze Oh Cristo Dio Dove siete piccolini Oddio che ansia Oddio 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 è tipo il vieni qui che non ti faccio niente è rimasto come la ciavo dove fa oddio cristo ma ventate usate la botola ma assurdo mamma mia veramente no no basti sono più veloci o questa è l'ultima metto moon impostore rientra c'è bene sei pronto moon sono prontissimo oh cazzo no vabbè figa nota cioè vabbè tremate lori di foglie è la maddalina mia mi sto cagato sotto sto arrivando giro del toden dove siete sento puzza di chi c'è qui sotto esce lo sapevo cazzo ti ho visto pronto mamma a te le tasche e merdoni a te le tasche merdoni eccolo qua un gemiato assurdo madonna mi ha ucciso da la famiglia mi ha fatto di geometri nooo ciò nooo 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 abito di diminuire un po' il tempo qua eh si è un po' tantino eh e io non ci sta quindi qui è perchè non lo sopporto nooo nooo mi sconnesso nooo mi ha disconnesso ci deve essere paura ma che c'è un po' più per me ecco mi ha ecco ecco mi sta arrivando adesso dove siete dove siete nooo ahah mi viene infermeria ah oh ma non sta oh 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 questo sta a scappare eh ma c'è la gazzia si shuffle colmo vado indietro ma ne manca uno manco solo io si Ogo, dov'essi rei? Ma becce? Ah, va un po' di! Ciao! Ciao! Ho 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 ho! Ando gazzio, chino! Au! Come cazzo ha avuto il nostro gioco? Ando sta! Cos'è? Aiuto! Ah! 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 Ah, sei veloce! Ah! Ah! Dove not so stai? Oh! Non ci credo No, ma dai, ma di nuovo Che culo bro Sei stato bravo, sei stato bravo Ho sculato Porca vacca, rimango sempre alla fine E poi vengo inculato C'è poteva Il finale live Dell'anno, più che altro C'è una merda come sempre Porca troia Vabbè ragazzi, io Sono stanco No, ho chiuso Among Us Ma ho chiuso Among Us Dai, fai cagare Ma che chiuso Among Us Ho chiuso Among Us Ho chiuso Among Us Io non gli faccio più la buona venta Ma non l'hai mai fatto Ciccio Non è vero Ottimo motivo per non farlo ancora Vedi, lo sapevo Porca troia Ho riaperto Among Us Questa è una figuraccia però Ho riaperto Among Us Ho riaperto Ma Ma Nascondino Nascondino O Among Us normale È uguale Nascondino Nascondino che dura meno Allora Hide and seek Ma se tirano i codici puoi entrare direttamente? Sì esatto Eh? Prendi i codici di prima e entra Siamo ancora qua Ah Perché la merda sei tu, capito? Noi stiamo tutti qua Aspetta Enter code Ok Allora W Inizia con W no? No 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 Vabbè se no Non è che Cioè Eccomi Ah Sì Sì Chi è il capo di questa lobby? Boo Tu No No Feder No Io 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 inizio Vai Comunque siccome siamo pochi Aspetta togli il moon Togli il moon da impostore No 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 Che è successo? Eh beh Non veniva Non veniva Adesso chi è il capo? Chi è il capo? Ok Mettiamo due sbotolate Dato che siamo pochi Secondo me Sì e diminuiamo anche Leggermente il tempo Eh dinemi come devo fare? E ci dà le impostazioni Sta scritto numerosi condotti Metti due No no Come arrivo su quelle impostazioni Vabbè E dal computer Eh? Dalla computer Ah ok Quindi E sta numerosi Numerosi condotti Metti due Dove cazzo è? Perché c'è l'inglese Ah max Max 20 use Ah max 20 use 2 Ok poi Sì e basta Perché il tempo Mi sa che non si può modificare Cioè è tre minuti fissa Ok Ok va bene Player speed Metto un po' più di speed Dai player no Sti gatti No secondo me stanno bene così Ok quindi X Fatto? Vado? Vai Andiamo Vai Andiamo Voglio però Voglio però utilizzare la tattica Fede fermo ragazzi Con noi non ci va Federico tu Una vera merda Ah oddio Il numero condotti Non è stato cambiato Vabbè rip Chi non ha detto Oden Ma il tempo almeno è cambiato? Allora il tempo non può cambiare Mi sa Sordo Veramente subito Giusto La storia Chi è Ce la faranno i nostri Io a salvarci Oh cercate di fare le task Che gli tolgono il tempo Ma io non lo vedo Ma dove cazzo è? No Bro ha fatto la strage Strage No Cazzo Dai io le tasche Le sto facendo Merdoni Eh io le vorrei fare bro Non ho più mezzo corpo Mi in culo Merda Oh Alpha X Assurdo Questa è una tecnica Assurdo davvero Minchia Fede che scarsone Mi sa Le tasche Porca vacca Mica vi vedo Ma c'è anche meglio Ma c'è anche meglio però io Porca Vedi c'è in coraggio C'hai Ma dopo questo tempo Lui ti può vedere Sì Dovresti stare fermo Se tu fossi fermo Ora C'è un po' vedere In che stanza sei Che merda Ecco No Ciccio Figa Che errore Cadroia Mi ho pentato in faccia Let's go Che manca Bastardo Ecco Eccolo Oddio Oh Eh vabbè Bene Chiudamo un gas Spengo il pc E stacco internet Ciao Non ne vuoi fan ultima No no Non ho più la rete Non ce la fare nemmeno io Non ho più la rete Non ho più un computer Ho spaccato tutto quello Che possa connettermi nel web Sì Ci arrivo la connessione Quella a tempo Esatto Esatto Oh Ragazzi Grazie Ciccio Grazie Grazie mille a tutti voi È stato un piacere Piacere mio Ciao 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 Chiamate Va bene Va bene Ciccio Ciao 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 Bello Si Ma non posso fare Parle cose Si quelle che dici Ma come possiamo fare